Nyari rokok. Rokoknya nih. Nyari rokok. Duitnya mana? Duitnya, duitnya. Nyari. Gampang, gampang, gampang. Biar, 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 biar. Ya, biasa di sini mah begitu. Nggak usah. Ini nyari nih. Nyarinya di mana? Barangan aja sih. Lah nyari di mana sih lu nyari? Nggak apa-apa, saya udah punya, gua punya. Waduh, balik. Untung punya, kalau kagak digampar tukang rokok gue. Balik. 12 belum juga nyampe. Putus jantung gue nih. Ini ya, kelurahan bisa rubuh diserang masyarakat. Bisa. Tapi Urusan gimana? kayak bocah sih urusan lo. Bukan kayak bocah, Pak RT. Habisnya emang orang belum nyampe. Kenapa? Kalau udah sanggup ngomong kek, jadi gua jadi pakai-pakai orang kan. Ya, urusannya aku dulu. Aduh, ya. Mana sih? Dia nggak bakal tahu masuk parit kan jauh dari jalan. Mana? Nyawa papakin jalan dari pagi gua udah suruh lo. Artis, penyanyi maupun lawak nggak bakal bikin kecewa. Yang banyak kan yang bikin kecewa penitia, lo tahu nggak? Lu kalau nggak sanggup ngomong, telepon kayak kemarin. Jangan. Coba aja sering tuh penyanyi kayak pelawak tempo-tempo udah main nggak dibayar, penitianya pergi. Urusan beres sih. Urusan lu bagaimana? Tepat nggak janjinya? Dia sanggup, baru saya telepon, di telepon umum bagaimana? Mungkin iya sanggup, iya. Jam berapa? Jam 10 nyampe. Ya, lagi dari udah dateng. Lu dibiasain sih lu. Gua juga yang Ini salah. bukan artis murahan ini. Iya. Mana orang udah pada tahu kalau nggak datang lu digodi sama orang lu. Ini bikin susah semua Pak RT kalau begini. Udah coba lu sana. Mantap banget kalau nggak sanggup ngomong dia punya mau gua jadi gue dimaki-maki orang dari pagi makan. Buka mata lu. Kerjaannya supaya wah bener-bener lu sih Lih. Emang dikata kalau sama duit doang dia mau. Kan menurut gua kompak nih. Belain kita, kita lagi ribut begini, emang gua mau omongan saya begini? Ya, soal ini mah bukan bela-belaan, tanggung jawab sendiri kali. Ya tapi dia macet mungkin, mobilnya mogok atau bagaimana emang namanya? Lah, janji jam 10, jam 12 udah datang, 2 jam. Mikirin aja 2 jam udah kagak datang. Malu ini apa RT semuanya ini bakal Wah, kita. bener-bener lu sih Lih. Belum, wah bener-bener lah. Kalau telepon aja dulu bagaimana Pak RT? Telepon aja dulu. Coba telepon ke rumahnya kali dia apa ketiduran atau bagaimana? Teleponnya ada nggak? Ya minjem-minjem di mana kayak kecamatan Taran. Minjem telepon. Media telepon. Mau apa? Telepon aja, barangkali dia kepulusan di rumah. Teleponnya udah kan jam 10 nggak sampai. Ya dia ketiduran kali pulang main semalam. Ini keliwat nih, masuknya kemarin ke punya lu. Ah, Jadi sono. dia balik lagi. Biar aja dirasain. Sama ini urusannya Ini sanggup. ngomong lu di kampung kan lu, nanti orang-orang pada tahu. Akhirnya buktinya kagak, lu digotong-gotong orang lu. Bapak Keba, Udah, biar gua dong, biarin. Bukan urusan gua. Jangan belain, udah tepin. Bukan urusan gua. Udah biarin, dia mau diapain sama orang di kampung. Tuh, buktinya tuh. Ini masih lupa, lupa. Lu jam berapa baru datang dia? Tuh, bagus ada tompel, kalau nggak ada tompel wah celaka lo. Ilah ilah. Sejam lagi gua mati nih. Aduh. Air, udah jangan nyuruh malih. Air. Ini di sini pegawai udah salah tingkah semua, Bang. Begitu. Udah, jangan suruh-suruh, apa juga antepin sama dia. Maaf nih kalau saya nyusahin, maaf ya. Bocah udah gila kali mas. Udah ada tamu kayak nenek masih ngomel aja udah datang. Gila, cerewet amat sih. Udah datang nih tuh mau dimakan tuh, makan tuh. Yakin baru datang, kalau nggak baru datang gua geblokin. Begini Pak RT, tujuan saya datang kemari. Iya. Saya dengar nih kampung apa namanya? Bengek. Kampung Bengek. Kampung Bengek ya? Kampung Bengek. Iya, Kampung Bengek. Kampung Bengek. Bengek. Iya, Kampung Bengek. Ngapa? Ngek, ngek, ngek. Maksudnya gini Pak RT, saya nih mendengar di Kampung Bengek sini ada kesenian apa namanya tradisional. Jadi saya tertarik. Saya mau meriset. Keadaan kampung sini, masalah musik apa, kebudayaan tradisional sini, begitu maksudnya begitu. Dari pagi, sudah bilang dari malam. Kan susah. Kata Li, pagi-pagi lu jaga jalanan. Ini penyanyi dangdut tuh udah dateng kayak gini. Saya mau ngeriset. Gila. Saya mau ngeriset keadaan apa tuh, kebudayaan tradisional di sini maksudnya di kampung Bengek sini. Jadi nanya-nanya kemari. Heeh, begitu. Bagus namanya ada yang ngasih tahu kemari. Oh, untung ada saya. Maksudnya Bang Maggie Jack mau ngeriset kesenian tradisional. Kesenian, iya, gitu. Bagus namanya begitu. Enggak, ngomelin aja gua biarin. Gua mah resep diomelin gua mah. Pakai jet. Lu jangan bikin kecewa gua dong. Lu janji jam 10. Macet, tahun ini macet. Sekarang kan keadaan mobil banyak banget macet. Udah ngomong apa kayak biar jangan dianggap. Gue gimana? Jangan ngomong sama gua nggak dianggap sama dia aja nggak. Ayo minum dulu, Bang. Minum, minum. Pelura ada pelura. Ada. Ada tamu nggak? Gua lagi kesal, bilangin dia datang. Pelura. Pelan-pelan aku datang itu, datang. Jangan lagi-lagi begitu begitu ya, ya lucu banget. Apa? Ini Pak. Apa? Lagi ya. Oh iya. Yang kolingan saya ini dia orang pada datang Pak. Ini Pak. Kolingan saya minta lama. Ini pelurahnya. Oh ini pelurahnya. Minta maaf keterlambatan jam. Begini pelurah. Tujuan saya datang kemari mau apa katanya meriset masalah kesenian tradisional di sini yang di Kampung Bengek sini, maksudnya gitu saya datang kemari. Jadi saya datang kemari satunya pada bertengkar, gimana itu? Ya kan saya suruh Pak di malam setengah tali. Besok jam 10 sampai nih, Maggie Jet nih. Lu pagi-pagi kira-kira jam 8 udah ada di perapatan situ, nanti dia keliwat. Nah, terus? Soal di sini kan jalan kan jauh dari jalan. Ah. Kagak papa kena gini hari. Ini dan jedok gini bagus ada tompel. RT bahasa jedok apa sih? Papak apa papak tuh? Hmm? Papak. Maksudnya Papan. Papan. Papak bukan dimakan di papak gitu. Iya, emang susah sih orang. Lu nyerang orang ngerti ngomong. Ya, saya terima kasih. Kehadirannya di sini memang ya agak terlambat sedikit. Oh, begitu. Nah, jadi saya malu. Memang di sini staf saya begitu kerjanya semua. Iya. Ngerokok nggak? Mau ngerokok? Nyari rokok. Rokoknya nih. Nyari rokok. Duitnya. Nyari. Biar. Ya, biasa di sini mah begitu. Nggak usah. Dia nyari gini. Nyarinya di mana? Barangan aja sih. Lah nyari di mana sih lu nyari? Nggak apa-apa, saya udah punya. Waduh, balik. Untung punya, kalau kagak digampar tuang rokok gue. Jadi begitu. Jadi diadakan risetnya kan ya kira-kira besok gitu ya. Ya insya Allah kalau memang ada waktu besok sekalian, jadi cepat-cepat bisa saya kembali lagi ke Jakarta. Ya kalau memang begitu kan saya harus memanggil kesenian-kesenian. Oh begitu, terima kasih Pak Lurah ya. Ini kan besok aja Pak. Iya, kan saya bilang besok. Soalnya orang-orang udah pada tahu nih, udah pada. Ini sebetulnya begini, saya tuh memang sangat gembira sekali. Iya. Jadi saya harap-harapkan datangnya Maggie Jet ke sini nih ada memang lagu yang saya suka sekali itu lagu tuh. Lagu apa tuh Pak? Lagu apa sakit gigi, ada giginya itu sakit. Hah? Sakit gigi. Sakit gigi. Saya paling senang tuh lagu tuh. Gigi. Bukan Pak, saya memang itu lagu ada. Beda kenapa? Kenapa Pak? Daripada saya ribut kan? Itu kan lagu sakit gigi. Sakit gigi ada. Bukan ntar saya nyanyi sakit gigi, saya nggak bisa pulang ntar nih. Oh, Nyanyiin aja kembali aja. Mau lu lagu, jadi ganti lagu apa? Sekarang kasih teroba, jangan sakit gigi, sakit isit. Begini aja Pak Ini Lurah. kan lagu, Le, lagu. Ya, lagu sih lagu tapi kan. Ini lagu yang punya gigi begitu nggak usah Nggak tersinggung. usah nonton dah, nggak joget. Iya. Boleh. Sakit Gigi, lagu nih dinyanyiin sama Meggy Z. Ya. Cuman khusus dijogetin sama Mali. Iya.